시야라가 방방사의 우티 내로 cây ăn gì đây nha Cha đứa rồi này chả hâu rồi sao bà Yam hao Mana hao nè Cảm ơn Adu jaw ko no doide Hau ti ha kya sa jenga mo na Amu khak tara ne Ngasi uti da haptoi sina amphui mana ne putha mana so hainai hai sina napakwi ni aduga sina khamensin mana leire aduga sina murok man hai ma le sikai si haptoi ni Chenga hawai mubiga adagi hawai mangan adagi haribop si hana kamale munnaba adum Hozik mana masingai si hapchilani duga si hapchilwega soda amok hapchinjare duga ising khara hapchille aduga si amok sawhallani fajana saure aduga sida amok maroido tongana sok tawraga hapchinjare fajana sawhallani aduga sida thum thakchille sina hing khara amaga hapchille duga si sawhallaga loijare sina singjugini sina haibong manani sina kobi komprek leire sai lettuce tu leire sina mangan asuba leire ado modrubi watlame modrubi mana khara hapke modrubi mana se yam fajana di pandre huji khara kangsille chelai sini ado yam hapto nate mana amani dang hapke mayam ngasi akhon chadoi si ngasai uti thongba-duni sida leire uti sina champut leire thabiga khongjumgani aduga sina kaino singju sina panamang chadora chadiya singju chade ma singju adudi akhoi chadoi si sida leire adudi awai panam se chaksa amdai da prayer taweba adudi tawrokwa ya Ishwar siya alaga haklang paba ONDU
ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯤꯕꯤꯕꯩꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯁꯤꯟꯖꯥꯔ ꯃꯪꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯐꯕ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯐꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯍꯧꯁꯤꯔꯥ ꯁꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯀꯣ ꯆꯥꯍꯧꯁꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯋꯥꯟ ꯍꯥꯞꯄꯛꯎꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨꯋꯥꯟ ꯍꯥꯞꯄꯛꯎꯔꯥ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯐꯖꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯋꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯀꯣ ꯐꯪ ꯐꯪ ꯁꯥꯔꯤ ꯎꯇꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯈꯩꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯗꯣꯛ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡꯅꯣꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯎꯃꯟꯗꯣꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯑꯁꯥ ꯀꯔꯤꯌꯦ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯦ ꯕꯪ ꯕꯪ ꯁꯥꯔꯤ ꯎꯇꯤꯁꯦ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯍꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥ ꯊꯕꯤ ꯆꯥꯗꯣꯏꯔꯥ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯆꯥꯗꯣꯏꯔꯥ ꯊꯕꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠꯇꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯆꯥ ꯐꯔꯤꯅꯦ ꯆꯝꯐꯨꯠꯅꯦ ꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯎꯇꯤꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒ ꯆꯝꯐꯨꯠꯀ ꯆꯥꯍꯧꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯎꯕ 우티ꯁꯦ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯆꯥꯔꯣ ꯁꯤ ꯌꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯅꯤ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯆꯪꯇꯦ ꯅꯪ ꯆꯥꯒꯦꯀꯣ 우티 ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦ 이싱 따진가면은 하와 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯕꯗꯁꯨ ꯆꯥꯕꯩꯁꯤ ꯕꯣꯔꯤꯡ ꯆꯨꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯩ ꯂꯣꯏꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯩꯗꯃꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯂꯣꯏꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯩꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯔ ꯆꯥꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯕꯥꯏ ꯇꯧꯒꯁꯦ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯕꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔ ꯇꯧꯋꯣ ꯕꯥꯏ